บานเพียงบานแต่งปีเนี่ยกระทรวงกรบจุลเรียบสูบาวดเมียนสำนักตรงไอ้ดอมลูจินติวเนี่ยเอาเนี่ยเอาลูกใส่ประยมัดบ่าองค์ภูมิมิงปุกใหม่ครบมาจัดทานแต่งอ๋อได้เลยนิยมความตรสถาบันตูตูเทียนอ่ำบ่าทางไอ้นิคมบาทบ่าแซนดอมให้นางลูกอยู่ก็ต้องบ่าคือกิจกรรมไปที่ไปใส่มวยบ่าการปิดทางไอ้ตีประบุนตัวล้าชนำปีปอนอปมบุนไอ้สหการระยะบอกเทียนอ่ำกับบ้านจกตึกตัวขนมตึกได้สรกตึกพ่อแทดกับปงฉนังบ่าลูกก็ต้องบ่าเอาลูกใส่ไปมัดบ่าคือเรื่องนี้คือเรื่องมวยได้ยังเติร์ดแต่ในเย่เหมือนในเย่เหมือนบ้านได้ขาดบ่าน้องเนียมตัวตัวเทียนอัมทีวีออนไลน์ปอร์เมียนปัดกรุ๊ปตีกันไหนหายังจองชโลบัญชังออยเปรมบานคืนปียุดแต่ท้อหรือมันยุดแต่ท้อออยเปรมเอาลูกใส่ไปจารณาแต่เจาะเรื่องนี้บ่าคือเอาไว้ได้เชี่ยปัญหาวิวิทย์บ่าเราเวียงประเชี่ยประรอดเชี่ยมวยนั่งอาญาทอแต่บดบ่าหายตึ้งตึ้งนู่นก่อนมีนประเชี่ยประรอดโดยคืนในที่นู่นในปีกราวได้แต่ตามสกิริการะบบประเชี่ยประรอดได้ร้องครัวในที่นู่นให้บานปรับหมกเทียนนำเยอะบ่าคือเอาไว้ในการการล้างคือในขึ้นภูมิกอกตุ่มคงเชี่ยสกตึกพกขัดกับปูฉนังได้การปิดปีไทยก็ลองเติมโครงการเงียบปิดเซระบบตูตูทีอันดับทีวีออนไลน์มันจบเติมตัวดำไปช่องดังถัดตาเรื่องนี้วิตตัวรองในเพียบอายุแต่ทอโดยมาเด็กบ่าบ่าออกคนลงอยู่กับต้องการปีทำไมก็ลองเติมนี้บ่าโครงการเงียบเทียนอําขอบบานจบเติมตัวโดยบานประพบปีปิจิปรวดให้นักศึกษาอเมริกาปีปิจิปรวดบ่าจำนวนสามสิบปีครัวซาได้โลกกาตุกมันสกจัดโดยซาไอญาโทมาจำนวนมนตรีริชกาทัวตุกบกมันเองต่อปุกควอดได้ควอดอาศัยพอลือตึกได้ระบอกควอดตั้งปีชั้นน้ำหมดป้อมประมรอยเก่าสบายมองเลยบ้านในขนมตึกได้ภูมิศาสตร์ภูมิกอกตุ้มคมชีพสระตึกพ่อแคดกับปุกฉนังไอการนอติดเศร้าไปเจ็บรถก็บานตะโอนตะไอบานมันต้องทานเนี่ยนาช่วยเนี่ยนาดิกาปิกลองเตยทำไมนี่บากระทาไปเชียร์ปรวดได้อาศัยพอลึกตึกได้ได้ระบอกก่อนนู่นให้เมียนมันไตรเปอัมบาโปลีนึงมันไตรปะเดทานบานโจบาสหกาโจคนนี้เตยจับบาปุกอดจับปะพัดจับปะพิงบารอบสับแน่ไอ้เนาะโยเมาขลายกองเรียบวดฮัดบาแคดกับปงชนะก็ปอนตายขนมนู่นบาเมียนโลกสะสรังได้เชื่อมเปอัมแคดกับปงชนังมวยตังมูลได้กอดทั่วไว้มวยได้ทายยกอำนาจได้กอดชีสมัติเกิดมวยเพื่อนำใบบังคราบไปจีบรถลงแต้มดอกมาดังทายเนี่ยนาเนี่ยนาดิก็ปนแต่ตะได้นู่มันตรมทายทาไปจีบรถก็อาศัยพอลปนไปชนะขายใบมาเลยจะเห็นไอ้บ้านอ๋อลงมาจำนวนบ้าได้ทาตักใดนี่คือจิตตักใดจมรอกยังไม่โน่ให้เฮ็ดไอ้บานอปุมันไตรมาจำนวนเตยชูชายเลือดตักใดโน่ได้ดอยซาเมียนใส่ยมดังไงบ้าดอยซาขนมนุกก็เมียนใดเมียนคงหนึ่งใดโลอัติกาสรกตักพ้องหนึ่งใดบองเมเปอมมุดมูลได้กอดชูชายใดนุ่งถือจมกาสบายปวดจึงพนมน้ำบองบ้าได้สหการีนึงสถาบันตัวที่ถึงอ่ำบ่าแต่บานจอดเตอร์ดัดโยรุเพียบตัวบานเนอร์ตบอลนูแต่มาดองบ่าโลกต้องบ่าตามการจูบสัมเพียบตัวชิมวยนึงลูกกิมได้จีสเมียนคมกงกิมบ่าลูกกงกิมคือจีสเมียนคมหอยตามการบัญชีระบาดลูกกิมคือบังไฮทาภูมิศาสตร์เนอร์ตินุคือปัจจัยเมียนประเชียบพอรอดอาศัยพอตั้งปีดาวหมกมาเลยบ่าហើយដែលមិនទាន់មាននៅប្រតិចក្រិតចាត់តំបន់នេះទៅជាដែនជំរកសត្វព្រៃអូរ៉ាលូទេបាទដូច្នេះគឺជាប្រពៃណីតាំងតពីដើមរៀងមកដែលប្រជាពលរដ្ឋអាស្រ័យផលនោះគឺមានដូចជាការដាំដុះនៅកសិផលផ្សេងៗដូចជាដើមខ្នុរបាទដើមស្វាយចន្ទីបាទព្រមទាំងការប្រកបនៅរបរធ្វើស្រែចម្ការផងដែរហើយនៅទីនោះគឺថាប្រជាពលរដ្ឋមិនដែលទៅធ្វើទុកបុកម្នេញទៅដល់តំបន់ដែលជាតំបន់អភិរក្សឬក៏តំបន់ដែនជំរកស្អីទេ
quạt tới cứ đâm đổ đâm bay bàn phao đọt đôi chi và phiếp đâm sai đâm sơ đâm bay đọt sai chi và phiếp tai mùi mốc tại phần nô có con tay thay thay nỉ bà trời ban ai nhà thô vừa tốc bộ mình đình ban này tha chưa bỏ quan tài mà đóng cứ đánh chắp pháp và pin pin tập phơi bà hãy thay thay nỉ cứ chắp ban tiền vong tài mà đó cứ bom ôn dương đại chi nè chồng ca đè chỉ con chỉ trai nơi thì nu ba ruột nơi tăng vì na vì đây máu nó ba hãy đòi sầm an tha chia đầm bon ca pia đầm bon áp hệ rẽ đây mình tới từ bẩn to thưa cả sẽ cam thưa ca đâm to lạ nặng lạ rứ cô mình ai bớt ở đó bon thưa chỉ cam mà rất ban nội tỷ bon tẻ ở với đại thi anh năm ban từ đó cả bớt nu cư tha rọ bon quật chung chết tè mà đâu hãy nơi pê đại thiên âm xua thà ta đây ni chia rọ bon nè ta đi chia ra bọn nà cứ vừa chia vừa rót ban tụm lưới ở thiên âm đăng tha sắp tay chia ra bọn mình tây ba đại miên tăng mình tây mù là thán đại miên tăng pi mình tây khẹt đó chứ này dương xua thà ta giúp thể thô đại tế xong rắp vừa chia vừa rót đại à sai phó nơi tỉ nụ đàm bay mùi cổ phê đàm bay chi và phiếp ruộng nơi tăng tập và bay nây đôn ta miền tăng phi ở bốc mà đai để thuốc bằng co bằng can phong lời tuyển nu rõ hốt đỏ côn rõ hốt đỏ chân ba phân tài trời ban kê chắc đặng cục đặng trở vạn trong nay ai mà trời tạc ọc dên tiến độ miền đây bà rốt sắp rồi hạt ta nơi đồng bòn nu bốt rõ bong túc chìa ca mà sinh dơ xua tha ta dơ tài thô nơi cần lấy nà ní mình mê chá lô bằng trăng tại đồng bòn đi mùi tê sơ tài tu tiên bảo tê thật hỏi đại ọc lô chìa mình trời bốc rồi lui mình trai đại đa tuần tuyên dọc đây là bọc rốt thua chỉ cầm sức là bọc luôn hai an ấy đánh chặt an ấy đã cục đã trở vạn và chia bỏ rốt slow tròn bà xua tài giúp thật thô nơi ấy nè vụ quát khó ai mà khia bà mơ tư bây mất mình đại bàn xa át ấy nâng kê tê score tại đây score tại phụ score tại là bắp nế nơi xa hát liêng hát ngay đâm bay tại mùi ruộng bốn tay ở lục prano om nai chi pro pon chap dak kok dak cha vak ang ai dak kok ang ai chap dak cha vak ta o lok min kok dak pa chi pu rot o te o lok min kok chap dak o te bo san chi pa chi pu rot kot ruo neu tam ti srai cham ka tik dai prei phnom ba te chap kot do ka liet cheung phnom te tiet da thien am man nak sman do tha o lok hien thveu baep ni tức đây nơi đách sở gia đại bộ chia bộ rốt tăng ta bị đau mơ bộ cốp nấy dọc phò ba thua sai thua chồng ca đầm bay chi vào phía bộ bọc luôn ô lúc từ rốt riêng từ tuần tiên thơ ba bộ quật đinh chặt quật đặt cục đặt cho vạn bình bấy à sao đặt quật nó cho từ cặp chơ của nhung bay niên luôn anh em mới khó chứ bảo ô lúc bấy nó cứ chơi đầm bàn bấy đấy lơ hai cái miên tê chơ bởi đất quất tự đâm xoay chân ti quất tự chua xoay quất tự xa bố hãy mi tôm mà vích ổng co vích năng nế tự đâm bài hộp đây chăm chùm ca chăm tôm rồi bỏ quất giang cổng sốc với tự nia ha phliêng ha cho ha đau hãy ổ lúc tự thơ tốc bốc mà nên quất ạ à, dứt để thô đi cứ khơn chạy xoay mà lâu cứ tha bay nè dùng chân bay nè bà nơi khôn ông phun thì nè kia cầm phun chân năng nơi lòi đòi xa môn trái ở bạc rệ thàn nâng môn trái nó có bá nâng mê bê âm khai cầm phun chân năng ta lục chùi chân đưa nâng mà nâng thả giang mất quạt mưa là khơi đấy à chỉ ở bộ mặt đai môi nè khai cầm phun chân năng môi tầng mũ là chiếc khẩn nạc bằng chiếc ca mê khẩn nạc bằng chiếc ca ai phía khai cầm phun chân năng môi tầng mũ là hai đấy ban ơi mê bể âm sonong ca hai cặp bông chân nắng đôi mấy đôi mặt miền này mưa là mấy thưa ba tục thưa tục bốc mình anh phải chia pro ba sam sapi krosa đại con à sai polo tập đây chấm nôn mát pi rồi mà phải pramata chẳng khi nào mà krosa miền manhata đại con à sai polo tí nô ta lục mê bể âm sạ sarang hai cặp bông chân nắng giang mấy ba lớp nhung khất hạ trong này dây prap tha rê ca đo e đom nê đom sân ấy sao sạc khá mong tớ lột chia mê bình chia ca con rìa vốt hát lớp tây bà tê mơ chui xua chui thơ chi bà tô đo lột xạ xà răng nâng mà bà đom sân ấy nơi khai cửa phông chân nắng này còn ngày môn
สหการชมวยหนึ่งมนตรบาใบจมเนียปลิพองปะเดทานพองทานใบกิจใบเปรย์จมรอกสัตว์เปรย์ก็ปอนใต้เทียนอมทั้งดอกเมียนเปรย์มาไปหน้าปัวอาจังไรยังจังมาบ้านสัตว์เปรย์มาปีหน้าก็ตาสัตว์คู่ยังเติร์นเคยมีสัตว์เชี่ยปีใบกบาปะปั้นปั้นโกนไตรถกัดกูยนแบบชีเตอร์ให้กับไลเตอร์ซองค้างคือมีนโกบ้ามีนกับใบมันมีนไอเทคือชีเปรย์มวยแต่รถออสเตรเลียเก็บปวดระบองโยคือชีกรรมสุดได้เปิดเชี่ยปอรถบรรเจาะทัดได้ระบองมันไตรนี่ได้ระบองมันไตรนู่บ้าเนื้อสัวทัดตายุดแต่ทอนได้ไงนะโดยฉะนั้นออโลกนี่คือออโลกเติร์พลันเติร์พลันนะตัวตนเชื่อมรถไทยมาดองให้ออโลกอาอังท่าออโลกเชื่อมเหมือนไตรกาปีเชียดสไนหายเชียดแต่ออโลกเล็บตรบักลบล้นมหัจตาจองบันได้ระบบเชียดเพื่อเชียร์ระบบคลุนเองให้จับคลุนมาเยี่ยปีเรื่องจับคลุนพวกกอดเนเปได้เทียนอัมซูท่าจับเรื่องไอได้เกจับโกนมิงจับโกนปูอัดดังไอซ้อขมีกระดามวยสันลักสมใบแต่มวยสันลักไอกอดมือท่าตาโกนใจกอดแต่ตรุบานเกิดจับจ้องยอดตะดักกุกจวะเนี่ยปีบอดละเมอไอเขาไอเมียตราหน้าหายตรุจอบปุ่นถึงดีกีไออย่างไม่อย่างไม่คืออัดสอเลือกกำลังจมร้องมอจับเนี่ยแบบปัดแบบพิงบ่าบ่าโลยุขตองตามปุ๊บยุบจุนใบเนี่ยน้องมันดังถากกอดเมียงกับมาหอยดิครอนกอดยอดกับมัดตะกับเพลย์ครุ่งกอดซ้อนโนใบเนี่ยนึงอ่ะแล้วตอนดอกเลนเต้ในจอบปุ่นถึงดีกีน้องสังเกตปุ่งชนะหนึ่งดอยซากำลังกองเรียวดฮัทนึกแค่พุงชนะหนึ่งแน่โกนเจ้าโลกไอ้โลกสะสังนะมาสะสังเมเปอมไข่นะกูเธอยังนาดอมใบเมียนน้องสายรอรอน้องไข่กับพุงชนะตามปุ๊บนึกแค่พุงชนะนี่คือเมียนวิบัติชราหนาบ่าคือเมียนวิบัติชราหนาปีแยกกาลมาไปเรื่องใบทลีนึงแต่มาลองรุมโลกบ่าทัวตุกบกมันนึงสอบแบบอย่างต่างอ้อให้ทั้งไงมดตัวตัวนั่งมวยเทียบทางเปอมไข่หนึ่งแต่จับไปนารถยนต์นาหรือเก็บอัดนอัดโอนอัดไอเอาเก็บบังลอยบังไอบันเลงเกะจังอ่ะครอมบัดบัญชีอย่างไม่ช่วยจันเดือนโลกช่วยจันเดือนนายดอมช่วยจันเดือนนะขยมในเทียนอัมทีเวียนไลน์บ่าขยมโจมันเตยเปิดประกอบบ่าขยมมันโยโปรเมียนเปิดมอเตนขยมมันอ่านเยมานี่ก็ปนแต่เทียนอัมโจตะบอลบ่าบําบันบ่าตักห้องของแทนรองบ่าคือภูมิกอกตุ้มบ่าคงเชียบสระตะพอขัดหงชนังดอยซาสักการีนึงกำลังระบบตู่ตู่สาบันเทียนอ่ำจ่อตึกตัวเลยมั้งเคยสกรรมแบบเพียบแบบนี้แต่ไงลูกบ่เมียนเนี่ยซาโปเมียนเตอร์ปัสเมียนซาโปเมียนเตอร์ดังทายยังไม่ยี่ปัจเจียบปวดนาทีนู้บานริกาประทาโอ้ยโลกนักฮางเทียนอ่ำช่วยมอมือพองให้ช่วยดอสไลพองให้ยอระบายการนี่เตอร์ชโลบัญจังสอบสายดอสาเทียนชนเจี๊ยบเสะสอบสายดอผมโมเดลทาบาบาทเวียงนาช่วยเมียนอ่ำนอสไลสลักชนาวด์ปีมดม้าได้สาบปุ๋ยจังจังบานสลักชนาวด์นักปะพิจิตรเจตตะแหละตามปุ๊บสมได้หุ่นแซนลบคอมฟื้นนะบ้าเชื่อใบดาสันเดพิบก็คอมฟื้นนะคอมคอสามปฏิจิตรนี่มุ้ยดำใบชโลครมลบสองสันเดพิบนังกาผิววันก็ปนแต่อโลกนึกครมครมทะเจียนมาอย่างนู้นก่อนอัดเกิดตีอัดเกิดปีเอาไว้ดาธาสมได้โลกคอมคัดคอมอย่างไม่กาผิววันขนมปริจินาจักรกัมพูชีแต่อโลกมาอย่างนู้นใบติดยึดทรัพย์รู้อำเภออักเคราะห์อายุติทองจับเคลียประพัดประเพียงอย่างไรเนื้อใบเนื้อเตี้ยอยู่ประจุนเนื้อขนมปุ้นตัวนี้ใครพงชนังได้เมียนชงตีมวยเอื้อนอิมตีปีนดเรื่องตีใบเย็นลีมันอังทายางใบตีอาจเมียนข้อไอบังกอสนามระบุหรือมวยบังกอใส่ใส่หายเอฟซีซีใต้จมพุ่งดังทาสมัติเกิดข้างใครบุญชนังบ่าจมวยนุ่มมันเตยปาร์คานพองได้ได้เมียนกาโยยงปีครอยใบเนี้ยลูกอยู่กับต้องอนาคตนุ่มเมื่อตามประเชี่ยปรวัตประเชี่ยมาคือทำเมียนกาสองไซต์เลือกมนุษย์ใบเนี้ยได้บานริกาหนึ่งโยยงหนึ่งปีครอยกะรันได้เชียนตลอดกาจับนี่ได้คือทีมวยลูกแปดสัตว์ชั่วลูกห้าบ่าทีปีคือบุพเพให้ทีใบบ่าคือตะปอนใบเนี้ยนี่บ่าคือผ้าบอกเพิ่นหนึ่งติดปอนในเองได้เตรียมบ้านไปเชื่อปรอดด้วยไปเชื่อท่าเนื้อปีกไก่ขนมในบดกายท่าอัดเอาได้ใบอ้อยสมัติแต่แค่เชื่อตลอดการจับครูนี่ปนตายอย่างนากระดอยยังสไวเรายึดแต่ทอจุนต่อจุนเราครูได้กำปองแต่จอกขนมเนื้อไอ้ป้นเทนิกีขาดกำปองฉะนั้น
dương trong đăng thà ta đầm na rương việt đôi mà đất bản chiên tận đó cả chắc luôn bạch nỉ dương cả bàn chuốc chiều muối nâng xứ miên khổng lúc xứ miên khổng cứ lục cung kìm chật tục bà đại quốc bàn bạp hơi bạp tiết thà quốc sổ ta bởi chiếc bà rốt ở sài phò tăng ngô tăng bì chạc tùm đồn ta để quốc sổ bì muôn hay lấy sạp ô thờ hơi đối chân này nơi xo ba đây đại chỉ đây kê xong rạp thưa sài thưa chấm ca đâm đổ cả sài phò xem xe nú cứ con nở rộng bọc quốc tăng ổ khí nâng tư thưa chỉ thò mà đa ba mình bên từ rút riêng tuần tiên cắp bòm plan pressure rưu gọc bay xong lạp sạc prey nơi chùm rốt đại nụ tê ba bởi trời bàn chặt đã cục đã cho vọng nế à vậy để phép anh chưa thể thó cứ ô lúc ba ô lúc xí xu khí nìa ô lúc cho bẩn đàn chìa bà bọn chìa bùi khí nìa hay ô lúc miên đây nơi thì nụ ba đây nơi thì nụ ô lúc thả chìa đây à phía rẽ đây đang chùm rốt bọn tay ô lúc vơ ra bòm ô lúc bất ở ra bòm hay ô lúc bà ra một nụ xì đàm bây ao tư chủng nuông đại mơ tư rụp hiếp đô chiếc bộ rõ đại con ta tạm bất xuất tài chỉ nẹ chăm đây chăm chùm ca ao ổ lộ nê thiê năm nê dây ca bất nê dây đòi thỏa rong cướp ti cơ lãnh thẳng ổ đại dương khương tham miên mần trây khơi khôi nơ bị cao đi miên tăng pi mần trây vã rẻ thang miên tăng pi mần trây bệ âm mần trây bổ lý hai nâng mần trây sơ rốc không phong đài ní hai bàn này tha tăng phì lơ đỏ cọng đài ở lúc trong chìa bỏ quân cứ si đầy rót thơ bạp ở riêng ní anh chỉ chẳng mất đẹp khi ông cho này dây hai phó tăng bên trong bạch xua rô thiên âm xua rô phó tăng tê phó tăng ở lúc chết nà ở lúc chá lát nà vô mẩn ôi nhạc xa phò rô miên chấp phó tăng ở lúc chia lì khách xa nam chia ấy bàn nụ tê bọn tay phó tăng ở lúc cứ bởi chiếc phô rốt này luôn nơi tí cơ lây nó chạy xảy bỏ sân chìa thiên âm này dây mần bật ở lúc ách bà nơi bỏ bọn xảy các bạn này chắc bởi chiếc phô rốt mà phô mà không lưng tự đặt cúc ấy ổ bà lúc miên cúc ôi bởi chiếc phô rốt mà phô mà không tự chốt nơi nó không tế bà chồng dây đòi nó cứ chồng nói như anh cứ ở lúc thư hữu hai tế chồng để dây hai này dây tiệt nơi cả lây na cả đôi cả lọc cả liệt na cả đôi viết đạch phỏ giao ẻ chương phnông và chia phỏ rốt ruột tăng phí na phí này có ô lúc từ thơ tốc bộ mình anh phụ quật tôi cầm riêng cầm hành quật anh ấy chứ bắp nì anh ấy chứ bắp nù xâm anh miệt ra nì xâm anh miệt ra nù chắc mà nụ đã cục cháu cháu nơi bê đại kê dò lươi từ sau ô lúc sau tăng phí phở lý bê âm tà la ca ô lúc đánh kê mà vinh và lên kê mà vinh và lên kê màu vô nháy kê màu tên nào ruột mình màu cả lên tại đây bọn mình được thơ xa ra thơ chả ca nơi đây nơi bây luôn ấy màu mà thơ với chắp tiết đã không tiết do lôi kê tiết chắp chẳng vông và mà nẹ đủ kê miên lôi miên cạnh kê do tớ đọc chân như là bê ra bọ ra bây chẳng tờ bây nẹ đi nơi trừng xì bài cục thế thì sắp tài chỉ dụ ở chốn mơ tớ khu ả nất nà bà mơ tớ đi bụng ngọt cả bao bao thấy ôn mùi ai khiêu đi slot nè ba nẹ sọc nẹ phôm đại dương từ xưa tha chỗ bay nẹ nâng mệt đấy còn mệt đấy chỉ dụ ở chôn mấy khâu khâu phạc si ấy thế chủ cường nhiên ấy thế ok tê tăng vì tôi đang đây mà cứ kết tại vì khách khom chui thơ ca sai chỉ ca ở bụng mà đây ba nè to su không chỉ vứt tầm ro ban phần này đam bay ấy đam bay chi và phía bờ nơi đam bay cầm cua xa do mình nốt để pin cầm lăng hay để kê ắt bắt chia đầy sao để kê ắt bằng plan chia đầy sao để đại cúc để tê xua tha ở lục chữ chặt tê bà sân chỉ ba trăm ba ở lục ba ở lục á ở lục đang là ca chữ chặt đòi thiết ai cho thò về dạng nào khẩn trương có chữ chặt đây bà chồng chữ chặt nè thì năm chữ chặt nè đòi sai dường bàn khơi nửa thiết ai cho thò về trăm tê để ở lục thua hai thua tiền miền tây xa phò là miền nam hiện nay đang thiên ấm bà mình miền tây xa phò là miền nam đại tử đo trường phụ nông nơi tổng bản đồ đại đăng rương đi cứ thiên âm bàn đăng thiên âm bàn tử cứ phiệp ạ vô tại thọ miền nơi trường phụ nông nơi tì viê đất sò già cho tùng rom ban ấy đồng bằng xem tiền phiệp ạ vô tại thọ đăng phẩm an đăng phẩm an ni hơi à vị đại dương đi quân phụ nông nơi tháp bản na
ឲ្យប្រមុខថ្នាក់ដឹកនាំលោកបានជ្រាបផងបាទប្រមុខថ្នាក់ដឹកនាំដែលមានសម្ដេចតេជោសម្ដេចកតិព្រឹទ្ធបណ្ឌិតហើយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំកំពូលដតីទៀតសូមលោកមេតាជ្រាបជាព័ត៌មានជ្រាបជាដំណឹងថាមានមន្ត្រីខិលខូចច្រើនណាស់នេះនៅតាមបណ្ដាខេត្តក្រុងនៅតាមមូលដ្ឋានដែលធ្វើទុកបុកម្នេញដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងដោយហេតុមហិច្ឆតានៃការលោភលន់ពុករលួយរបស់មន្ត្រីទាំងនោះអរគុណលោកយុគតុងតាមពិតបានប្រភពរាយការណ៍មកនេះគឺដោយសារប្រជាពលរដ្ឋ32គ្រួសារដោយគាត់កើតទុកមិនសុខចិត្តដោយសារមន្ត្រីមួយចំនួនបាទទៅសាបព្រោះនៅកន្លែងគាត់នោះយ៉ាងម៉េចនោះដោយសារគាត់ពួកគាត់បានកសាងបាទពីបាតដៃទៅទេបាទស៊ីអត់ស៊ីឃ្លានទៅទន្ទ្រានកន្លែងដីនោះតាំងពីឆ្នាំ93មកម៉េះមិនទាន់មានព្រះរាជក្រឹត្យអីត្រឹមត្រូវទេក៏ប៉ុន្តែយើងទៅពេលនេះដូចអត់មានឃើញព្រៃឃើញស្អីសោះឃើញតាវាលកាប់ហើយណាយ៉ាងណាមិញទៀតនោះថាមានអាណាគេយកស្អីទៅឈូសឆាយនោះហើយនិយាយប្រាប់ចេះទៀតថាអញឈូសឆាយហើយទៅប្តឹងអាណាធ្វើឲ្យអញអញ្ចឹងពួកមន្ត្រីមួយចំនួននៅក្នុងខេត្តកំពង់ឆ្នាំគួរតែមើលផងហើយគួរតែគិតខ្លួនឯងវិញណាពិសេសណែលោកសាក់សរាំងមេ PM ហ่ะលោកឯងបញ្ជាកម្លាំងទៅចាប់ប្រជាពលរដ្ឋប្រមាណរាប់សិបអ្នកនៅក្នុងភូមិកោះតុមនោះពីប្រផាត់ប្រពីងកាលប្រមាណឆ្នាំថ្ងៃមុននេះជាមួយខែមុននេះហើយចាប់ប្រជាពលរដ្ឋនឹងទៅច្រើនណាស់មិនមែនតិចទេក៏ប៉ុន្តែគេមានលុយអាខ្លះទៅ100,000លុយខ្មែរអាខ្លះទៅ200,000លុយខ្មែរអាខ្លះ300,000លុយខ្មែរអញ្ចឹងលែងគេមកអស់តែចំណែកយុវជន3នាក់នេះអត់លែងមិនដឹងថាម៉េចមិនដឹងថារឿងស្អីគាត់ពួកគាត់បាទយកឧបករណ៍ទៅកាប់ឆ្ការលើដីអាស្រ័យផលរបស់គាត់សោះនៅទីនោះតែលោកបែរទៅជាចោតប្រកាន់គាត់មិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទោះទុនយ៉ាងម៉េចទេបាទហើយក្មេងទាំង3នាក់នេះតាមប្រពន្ធប្រជាពលរដ្ឋដែលបានរៀបការដល់ធានអឹមគេថាពួកគាត់ស្លូតបូនណាស់ដូចយកលោកយកកតុងមានប្រសាសន៍មិនអញ្ចឹងក៏តែធ្វើការងារជូនក្រុមគ្រួសារតែប៉ុណ្ណោះក៏ប៉ុន្តែគាត់ទៅទន្ទ្រាន3ថ្ងៃនោះជួបបញ្ហាជាមួយនឹងសមត្ថកិច្ចឯងមន្ត្រីបរិស្ថានប៉ូលីសកំពង់ឆ្នាំង PM កំពង់ឆ្នាំងចុះទៅដេញចាប់ប្រផាត់ប្រភិញយីដូចចាប់គោចាប់ក្របីអញ្ចឹងនេះតាមគាត់រាយការណ៍ណាថាម្នាក់រត់ក្រិចដៃក្រិចជើងបោកអាកូនព្រៃកូនព្រិចពេញនោះបាទខ្លះមុតដៃមុតជើងគេចពីសមត្ថកិច្ចតែមិនដឹងថាចាប់រឿងអីការប្តឹងផ្ដោនោះញើញងជាមួយអាម៉ានអា3នាក់នោះអាផាស្អីណាពើតសັດនោះនៅអីក្បាលលមាសស្រុកទឹកផុងនៅចិត្តផ្សារនោះហើយនឹងស្អីណានៃអាបូផិនស្អីណាអីទឹកប៉នណានេះនេះសារអាពួកញើញងតែមិនដឹងថានៅពីក្រោយនឹងដឹងអ្នកណាគេទេហើយទៅអញ្ចឹងទៅអ្នកណាអាពួកហ្នឹងអ្នករាជការតែក៏ប៉ុន្តែកន្លែងនោះគឺជាកន្លែងមួយដែលប្រជាពលរដ្ឋអាស្រ័យផលនៅទីនោះណាដោយសម្ដេចលោកគាត់មានប្រសាសន៍អញ្ចឹងណាដីនឹងដីម៉ែឪឯងហីណាមិនឲ្យពួកគាត់ធ្វើស្រែធ្វើចការទៅដោយសារពួកអស់ឯងហ្នឹងហើយបានគណៈបកប្រជាជនធ្លាក់ប្រជាប្រៀបប្រជាប្រិយភាពខ្លះខ្លះនោះលោកណាលោកសម្ដេចបាទសម្ដេចដេកជោហ៊ុនសែនជាប្រមុខរដ្ឋបាលលោកពូសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដេកជោហ្នឹងគាត់ប្រឹងណាស់រាល់ថ្ងៃនេះដើម្បីនេះប្រទេសមួយនេះហ្នឹងហើយដើម្បីប្រជាជនកម្ពុជាឲ្យមានសុខសន្តិភាពតទៅទៀតក៏ប៉ុន្តែពួកអស់ឯងហ្នឹងមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចធ្វើយ៉ាងម៉េចចេះតែបង្កនេះបង្កនោះបើសម្ដេចលោកមានប្រសាសន៍ខ្ញុំនិយាយទៀតនិយាយណាស់ណាស់ចុះសម្ដេចលោកមានប្រសាសន៍ចេះថាអញខំធ្វើចង្អោះពួកវានាំតំផ្លាញហ្នឹងហើយពួកហ្នឹងនាំផ្លាញហើយដូចខាងកំពង់ឆ្នាំងអញ្ចឹងហ្នឹងបំផ្លាញនោះ30គ្រួសារមិនតិចទេណាហើយបូកជាមនុស្សមើលប្រមាណប៉ុណ្ណេះហើយសរុបជាសរុបឆ្នោតតាមឃុំវិញមើលតាមស្រុកវិញមើលដឹងយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងគួរណាស់ដែលលោកបើកភ្នែកធំៗហើយរកយុទ្ធធម៌ពួកគាត់ផងហ្នឹងហើយខាងកំពង់ឆ្នាំងបាទបាទអរគុណលោកដំនេះគ្រាន់តែជាការបង្ហាញពីជ្រុងមួយនៃភាពអយុត្តិធម៌ដែលប្រជាពលរដ្ឋត្រូវបានគេធ្វើទុកបុកម្នេញដោយសារតែអាជ្ញាធរបាទអញ្ចឹងនៅមានកន្លែងច្រើនណាស់ដែលទទួលរងនៅភាពអយុត្តិធម៌ដូចគ្នានេះបាទខ្ញុំនិយាយអំពីព្រះរាជក្រឹត្យបាទព្រះរាជក្រឹត្យដាក់តំបន់ណាមួយឲ្យទៅជាដែនជំរកបាទ
គឺប្រជាពលរដ្ឋមិនយល់ទេថាព្រះចក្រិតស្អីគេណាអស់លោកមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានត្រូវតែពន្យល់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនថាព្រះចក្រិតក្នុងគោលដៅដើម្បីអភិរក្សថែរក្សាទឹកដីព្រៃភ្នំណាដើម្បីប្រយោជន៍សកម្មភាពរបស់ជាតិរបស់សង្គមប៉ុន្តែអស់លោកឆ្លៀតឱកាសនេះមិនទៅពន្យល់ថែមទាំងទៅទន្ទ្រានទៅស៊ីសុជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនតូចនោះដែលខកខើដែរនេះពត់របងទិញដូរលក់ដីលក់ព្រៃតំបន់នោះធ្វើជាកម្មសិទ្ធិទៅវិញបាទនេះហើយគឺជាគេហៅថាត្រីងៀតជ្រៀតបងមន្ត្រីអស់នេះគឺពូកែណាស់ហើយសម្បូរណាស់ទៅកន្លែងណាក៏ឮថាដីរបស់ពួកគេទៅកន្លែងណាក៏ថាដីមន្ត្រីនេះដីមន្ត្រីនោះមិនដឹងដីម៉ែឪលោកឯងក៏សម្បូរម៉េចបាទ181,035ការ៉េហ្នឹងមិនដីរបស់ម៉ែឪរបស់លោកឯងហ្នឹងមិនពាក់កណ្ដាលប្រទេសហើយឬមួយយ៉ាងណាតើប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅយ៉ាងម៉េចបើសិនជាមន្ត្រីអស់លោកធ្វើរបៀបនេះបាទលោកលុនហួសហេតុមិនដឹងជាយកដីនឹងទៅស៊ីអីមិនបាទត្រដីនឹងរួចឯទួលដីនឹងរួចឯអស់លោកវាអាក្រក់ណាស់បាទការជួនដំណឹងដល់ប្រជាពលរដ្ឋការពន្យល់ណែនាំប្រសិនបើប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកធ្លាប់តែអាស្រ័យផលនៅលើដីទីនោះដែលពីមុនមិនទាន់មានប្រជាក្រិតកាត់ចូលជាតំបន់ដែនជំរកគឺប្រជាពលរដ្ឋគួរតែទទួលបាននូវសិទ្ធិអាស្រ័យផលអាស្រ័យផលទៅលើកសិកម្មទៅលើការដាំដុះដែលវាមិនប៉ះពាល់ទៅដល់តំបន់ជំរកដែលត្រូវបានអភិរក្សការពារនោះទេនេះគឺខ្ញុំដឹងអ្វីដែលខ្ញុំចេះអ្វីដែលខ្ញុំយល់ខ្ញុំក៏ធ្លាប់ធ្វើការផ្នែកបរិស្ថានដែរខ្ញុំក៏ជាអ្នកអភិរក្សមួយរូបរាប់សិបឆ្នាំដែរគឺយើងបញ្ចូលប្រជាពលរដ្ឋឲ្យដឹងឲ្យយល់ថានេះគឺជាតំបន់ការពារហើយមានវិធីមួយគេហៅថាផ្ដល់ជំរើសឲ្យគាត់បើសិនជាតំបន់នោះដែលគាត់ធ្វើកសិកម្មប៉ះពាល់ទៅដល់ណាសោភ័ណភាពឬក៏ផលប្រយោជន៍ណាមួយតាក់ទងទៅនឹងអនុផលព្រៃឈើត្រូវបាត់បង់សត្វព្រៃត្រូវបាត់បង់គឺយើងគេហៅថាផ្ដល់នៅទីកន្លែងផ្សេងណាមួយជំនួសដែលជាដីសង្គមកិច្ចដីទំនេរសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋបង្កបង្កើនផលដើម្បីបន្តដោះស្រាយជីវភាពរបស់ពលរដ្ឋមែនគាត់គឺពឹងផ្អែកទៅលើដីមួយដុំនឹងហើយនៅពេលដែលដាក់ចូលជាតំបន់អភិរក្សតំបន់ដែនជម្រកលាក់លាក់ដេញគាត់ចេញនេះឲ្យគាត់ដាច់បាយកាហាយទឹកដោយសារតែអស់លោកប្រើនៅវិធីច្បាប់ទម្លាប់ស្អីអស់លោកខ្ញុំមិនសូវយល់ទេនិយាយពីច្បាប់ច្រើននោះច្រើនហើយមិនចេះគិតផុតទេបើសិនជាចង់ចាប់បើនិយាយពីថាគុកច្រវាក់លឿនណាស់ហេតុអីក៏លឿននេះជាមួយប្រជាពលរដ្ឋដែលគ្នាមខៀកខោងខោអើមអើមិនថាមើលងាយគាត់ទេបាទមើលទៅឥឡូវមើលគាត់ហ្នឹងមើលទៅបាទគាត់ដែលចេះអីស្គាល់ហឺហាស្អីទេនោះនៅក្នុងព្រៃក្នុងភ្នំមិនដែលទៅស្គាល់ស្ដីយ៉ាផងអ្នកខ្លះផឹកតែស្រាសស្រាថ្នាំហើយទៅចាប់ប្រផាត់ប្រភីងដូចជាគាត់នឹងទោសក្បត់ជាតិនេះទោះវាធ្ងន់ណាស់អាងអីគុកច្បាក់អាងអីគុកច្បាក់ហើយអស់លោកលឿនមែនតើនិយាយពីលឿនពីមន្ត្រីមួយទៅមន្ត្រីមួយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងចេះបដាក់គ្នាដូចខ្ចងដើម្បីចាប់ប្រជាពលរដ្ឋដាក់គុកដាក់ច្បាក់សួរថាតើវាយ៉ាងម៉េចយើងមិនយល់បាទយើងអត់យល់តែម្ដងចឹងហើយបានធានអឹមសូមឲ្យបងប្អូនប្រិយមិត្តពិចារណាទៅថានេះជាជ្រងមួយនៃភាពអយុត្តិធម៌នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសូមឲ្យប្រមុខថ្នាក់ដឹកនាំបាទលោកមេត្តាពិចារណាលោកមេត្តាទទួលនៅព័ត៌មានបាទដោយក្តីគោរពពីទូធានអឹមដើម្បីឲ្យប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលបានជ្រាបហើយពិនិត្យឡើងវិញករណីនេះមើលថាតើយុត្តិធម៌ទេបាទដែលធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋរបៀបនេះបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យមានដំណោះស្រាយមួយសមរម្យជាពិសេសគឺឧត្តមសេនីយ៍ត្រីបាទសាសរាំងបាទលោកសាសរាំងលោកមានទូនីតិធំលោកមានសិទ្ធិពេញទីក្នុងការអនុវត្តច្បាប់លោកជាអ្នកអនុវត្តច្បាប់ប៉ុន្តែលោកត្រូវតែសិក្សាផងថាតើករណីនេះវាយ៉ាងម៉េចបាទគុំអាងឡើងចាប់ដាក់គុកបញ្ជូនទៅគុកបញ្ជូនទៅស្នងការរៀបចំនីតិវិធីលក្ខណៈធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋអើពេញភូមិឥឡូវគឺថា
សមត្ថកិច្ចត្រូវបានគេចាត់ទុកថាដូចជាខ្មោចព្រីបិសាចតែហើយនៅក្នុងភូមិខ្ទមនេះភូមិកោះខ្ទមឲ្យតែឃើញណាណាផ្លែកអីឃើញប៉លីសមួយពីរជិះឡានអីហ្នឹងទៅរត់បាទឥឡូវនឹងមានប្រជាពលរដ្ឋខ្លះហ្នឹងរត់គេចតែម្ដងនៅពេលដែលជួបធានអឹមសុំសួរពីបិមាត់ថាបកិច្ចមកយើងសួរប្រជាពលរដ្ឋក្បែរហ្នឹងកេះសួរថាមិនប្រកាសអត់និយាយជាមួយយើងគាត់ថា គាត់កំពុងតែគេតាមដែរតាមតាអញ្ចឹងសួរថាសម័យនេះហើយសម័យតែជួសម័យសុខសន្តិភាពហេតុអីក៏ត្រូវបានប្រជាពលរដ្ឋនៅភ័យខ្លាចរត់ពួនក្នុងព្រៃគេចវេះសមត្ថកិច្ចរបៀបនេះបាទតើសួរថាសន្តិភាពផ្លូវចិត្តរបស់គាត់មានទេប្រទេសជាតិមានសន្តិភាពមានការអភិវឌ្ឍហើយអស់លោកជាសមត្ថកិច្ចទៅបំផិតបំភ័យពួកគាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យគាត់ខ្លាចធ្វើឲ្យគាត់ភ័យរាល់តែថ្ងៃដេកមិនលក់បក់មិនលាហើយអ្នកស្រុកអ្នកភូមិ phải đã được cho cục tại mà đó nhưng chẳng rừng ấy tình tôi ấy có ở lộp và chuôn tới tờ la ca đã cục đã cho bạn kia đấy bà chẳng xua thật ta ấy lộp mình cục nó thông từ liên và phân nè đại ở lộp mình a chặt kê cục tại kia đã cục nâng bà và chiếc bò rốt đại thật nơi khăn ông phùm tung có tung không chiếc sọc tật phó các môn chân năng bê đại khơi thiên âm không ra nghe thiên âm tờ bí làn có rốt kết ở linh bà đang tha tư nà tư nấy ở đây gì cả vật ngày phần buồn không tư tha xua bộ mình bị quát hai bộ quát bàn rì cà màu đọc thiên âm cho chùi phong chùi sọc sai ơi bà chì bộ rốt phong của bùng rồng tục tố đòi xa xa mắt tất cách mà chùm luôn đánh chấp và phát bà phinh gà bì thằng ngày muốn bà chìa mà khai muốn chìa bà xét cầm lăng phê âm bà bành chìa đòi lỗ ấy xạ xà răng nơ xạ xà răng mê phê âm hai có xôm rì cà chôn đo bong ba nia đom sơn ấy sao giờ kha à đom bong mờ phong sạ sáng nâng ba giang mạch nung ớt đom sơn ấy trây sạ sáng nâng ai giờ đom ba cua nát đạn cầm lang môi khi nhom bèn tha bèn chia đi khai còn là khi nhom cho bèn trăng nâng chia sạch đầy đi ca môi hợp sọp sai môi chun đo ai đom bong ba sao giờ kha đại chia mê bèn chia ca còn đi vào hạt lực tây bật tê ba mờ lục sạ sáng เมื่อบัญชีกาเปอมแค่กระพงฉนังมากระพงแต่ทัวตุ๊กบกมันเองไปเชียบรอดมาจำนวนเฮ้ยเฮ้ยมวยเตี้ยนู่ก็เมื่อเตอร์ก็ทากาบ่มเปี้ยบ่มเปี้ยนนั่งอายุแต่ท้อก็มีชราได้บ่ามันต้องทายางไม่ยางไม่ยี่เชียบปอบปอนไม่เอ็มนั่งได้บ่าอ่ะเลยยางไม่ยางไม่ยี่เลยจบกุ๊กใบเนี่ยบ่าอายุปัจจุบันได้ทาอัดเมียนตัวไปไอ้ซะบ่าตามปุ๊กมาจำนวนข้าวโคจิริกาการเลียบปอระบบมนุษย์ทัวอัดมนุษย์จบกุ๊ก จังปะสันไปจะนอนปอดปอดหรือกุกโตปะฮาชีวิตตึกเนี่ยตั้งใบนั่งกึ่งงอปมาเลยเมียนโตปะฮาชีวิตคืองอปมองอัดเมียนนี่จังบานฮาเลยสอบขมายังอัดเมียนอ้อยโตนั่งตีใบซาคาเลียบปอใบซาบ่มปองเปี่ยเจมวยเจปีเนี่ยละอ้อเตจีอักระเนี่ยอักระเตจีละอ้อจังเอาไปบ่บ้าจังหัวไงตายเป็นเมียนจำนวนตั้งยี่เป็นมันจะเอาเด็กบ้าปุ๊กอ้อนนั่งโกตายลุกเจ้าละอ้อปีสังคมจีบกัมพูชีสอบไงนี่ ตอนเมียนประมุ่นเรียรัฐบาลสันติปูเดโจนิยมตรีฮุนเซนมาได้เจียประมุ่นดักนอมบริจีนจักกัมพูชีบ้านลูกขัดคอมนาสันติลูกขัดคอมนาขัดคอมตามใบอภิวัตบ้าปฏิกัมพูชีมวยนี้ให้หนึ่งรุ่งครอมลูกศกสันติเพียบนักการอภิวัตจังทัวเมียนจะติดทัวพองสำหรับปฏิบัติตัวแทนปฏิบ้ากรมอเมียนกลายนิมวยอายุติดทัวซาโปรดอยมันตรีปุ๊กรวยมาจำนวนจังอามันตรีชกุดลีเลียจังอัดเจสไอเดนเนี่ยครับ เติมเจ้าอดเมียนนี่เลยเอาปองโตรปองนั่งงานนี่ยังเธอบานเจเจมูเจปีตามปัตตสาพรุนอกหางครอมแต่ละอมือธนาเลยนะนึกอ่ะปู่อ่อนจังจังโกแต่กลมตุกอ่ะปู่อ่ะมันไตรครอมเปิ้ลนึกอ่ะบ้าขมิบเจดังใส่ได้บ้าบ้าคนไต่ปักแกนน่ะอ่ารึเอฟออไพรีกายอลออเตลือเนี่ยบ้าให้จังมันทาเปคลับไปเชียบปวดในตีนู่นเปย์ได้ก้อนใหญ่ในเลือ
pi lơ ca lòng bạc tờ đọc bụng quạt tê ba mình ban chỗ mình ban chuối mình ban treo ở lục chân phần lịch chân có cô và chia bộ đọc sạp nì hơi đã hơi thả chị ông phơ chi chuan mùi đại cua tè trâu ban lúc bằng bắt ở pi xung công không ai vì bố xa mày ní, ở lúc đang hơi xa mày rung rương, xa mày ạ phì vọt nè, cái ông ca đất ngon mà lúc đó trở chết rồi bỏ xa mạch để chỗ để lúc khất khâm prang prang nà khất khâm prang prang nà xua tham mơ xa mạch đây tùm nê thế tùm nê lên thật cây la mà trong bán lơ đắm mà. Tùm nê hát prang cột xưng thầm mảnh ban phong ba rồi vô ca nghiêm bật tế chết cho ra mảnh tên hay ở lúc chăm ta chi lan coi ta phát cà phê xì kìa tiêu tê tu rồi sắp do lên đi do lên nu phúc rồi lui đi phúc rồi lui nu cả ngày đi cả ngày nu giả hí ở lúc từ thương chân tử rúa chứ ba hãy xem kê mình đăng kê đăng ta kê hiện dây ở lúc con ta thiên năm miền rừng ấy tre khai như vậy thiên năm dây bộ sáu bay ở lúc bàn nè mình tre để khai khôi mình tre để phúc rồi lui ba à có nè ở lúc có nè ba như vậy tôi cứ thế nhôm tụt nè bà khi nông nghiệp nhôm vua cả tầng và lúc khi nông bị sai po là miên bà cứ khi nhôm trao ơn tệ tức chỉ là tham mình chân là dây tê bàn tay nơi pê để khi nhôm cho mua là tham đó mà đó khi nhôm khơi ca chư chạp đó phải chịu bỏ rốt đẹp ni dụ bộ chân nó ở dụ bà hát bà hai khi nhôm tay bà bọn dây tê xám chiêng ấy mà phê chiêng xám ấy khi nhôm mà nất đại sao khi nhôm có chỉ thật được khi nhôm dụ bộ chân đây để khi nhôm miên ở cả ban chấm nè che đăng bộ con chấm nè che đăng tịch tuột ruột con nong prey nôm thơ ca hấp nuôi từ kề chi chọn thơ bạc đã cục đã cho bạn su ta ca chư cha bọc nhom trôm ban thế khi nhom trôm mật bàn hay khi nhom trơ tay này vậy vì ngay đi to từ rương ạ dứt thì thua ở vây cả đời để khi nhom bàn đừng bàn khơi bàn lứ khi nhom trơ tay này vậy khi nhom tu tu thiên âm tv online ở prey mật ban đẳng ban lư hai chi bị xe xôm ai bảo mốc rì rõ thà bị báo để miễn sẵn đạch để chô có đôi chia cả nạ cực rong nở tam bà đa khát trong xem xe để miễn tắc ạ bị bà khát ạ bị bà trong mê sốc mê không mê phúm xôm mê ta bà xôm mê ta bao phân nơi rọc dứt để thô chôn bà chia phô rạch phong bao trở chia sắp bà chia phô rạch phong mần ai ở lộ tại đất nguồn, nơi tam sát ban xem xem, ở lúc bất ngay bất trở chiếc, đàm bay liếp sạc cả rạ, đàm bay lây, hay bỏ phút ẩm bơ phúc rô lưu giang có lươn chung phục, bỏ chiếc bỏ rốt được chết tê. Nế thi ân nằm, đại hiên này dây đời xa bỏ chiếc bỏ rốt dương, mơ tu rồi tu thiên âm, TV online rồi bỏ dương, thả thi ân nằm hiên này dây. Sa bỏ rồi đặt tay, tu rồi tu đặt tay hiên nế, khai cúc khai trở vạng. Còn tay chúm xôm chúm riêng bởi mật. Bà, à kẹt như dụng xe mở ra, lộp tờ tu rô nơi ẩm phơ ai dân thơ để trâu ban vay khăn nọ và chun tờ rô đã cục đã trở vạng. Đôi chứ này, xa cà rây, chỉ con cháu nơi thiên ấm, ọt miên ấy trâu khai cục trở vạng thế. Bà sân chi à kẹt như dụng lộp tờ tu rô nơi phiếp ai dân thơ, trâu kê đã cục đã trở vạng. Cứ con cháu thẻ o xa cà rây thẻ o nơi thiên ấm, có xa mạ chất cho cục cho trở vạng. Thằng ốc rìa tay mà đông, bất thân đi cháu, cho khúc thằng ốc rìa có bàn. Đang bây phiếp dứt thể thô, ai bởi mục rìa rõ thà bì bà. Lục bàn khơi, bàn lưu, bàn đắng, nâng đọc sài chun bởi chìa bà rốt. Khmiên bà giao cho ấy xảm rạp thiên âm tê, đại trớ bà thôi chỉ vứt, vô đồng nà khả nông plơ đỏ vân cháy, tờ cho bê cho bà nung, cắt cọp. Nên mình cắt. Sốp tơ bà, đòi xa tay bởi chìa bà rốt thà, bì môn cư chì nè, cứ bà thôi chỉ vứt xua tha phò bà giáo thông nát hay sẵn rạp thiên âm trong cả thư ca nghĩa bài bình bông tay, nì cứ chết chăn tiệm sẵn nay hà chết tệ thổ sẵn nay hà bà chết bà rốt ở rò bọt thiên âm đã bày ruông chồng nay nửa khả nông xong cùng mơ lâu cả tàu ngay mơ khuất à tư tăng bà bá hay cô dôn nâng mần đang than ăn ấy hay bọn pro nó nè bao khôi dân nè chấm niên bao khôi dân nè prem nôm khi ông xôm xa tại tam bất tam giác tu tu thiên âm cứ tha tới bao nào có thể là tới đây làm bây giờ bộ men bất làm bếp sọc sai bà chôn mà chỉ thả này oh chỉ phải xe bà phải chôn sọc sai chôn của một đời đời bà cả lai na miên ca lòng ba thiên âm tới đó thì nó liềm cả lai na miên phiết bầm piên
nâng ả dốt để thoa thiên âm tạo tiền nộp liềm chẳng bà mô ra bà bê khá quát bàn mơ rùm lông bà mơ mình khơi tì đà bây mình tầm nốt chất lựa bộ nó bộ thân ạ khrom thân ạ chiến nó bàn đề ca giang mạch nó tài rồi bài ca khá à bộ mình trây bốc rồi lùi à mình trây khó rồi bơ nó ô rì ca mà hôm nay ôi lo nó cái này đi tí tăng đi chê mua chê pi bê để bò cho nó mà đong đong cơ thai giang mạch đòi xa nó đòi xa bộ mình trây nóng chưa thưa ấy bệ bàm đăng na đấy nóng bà chìa bộ rõ sọ bộ à mô tha nóng nó sọ bộ hôm nay hôm nay nè đòi xa đấy đòi xa bộ à mình trây khó rồi bơ nóng anh nâng ơi tăng hôm nay hôm nay lột tục chân à đại khổng ca nghe khổng thang chết bọc con có con ta à khổng thang chết mai cho ngôn nó biểu mình này khổ rộp tam bọt bình chia khổ rộp tam ở vây đây cầm tay trong bàn nó thế việc phụ tây tăng ọ bà nè chui bình chìa bà rốt ná thơ chè mùa chè pì mình tờ chui chìa bình chìa bà rốt đi tờ kiếp xong có bình chìa bà rốt tiết bà cái lại nà ọt ọt mẹn tên cái lại nà khoa khoa mẹn tên hay cái lại nà mai cho ngôn tiết bố à mầm trây mai cho ngôn nâng kiếp xong có bình chìa bà rốt xong có mẹn tên bà thiên âm hiên dễ chẳng chẳng bố chẳng sang âm hiên chú chắc nà phép ở dốt để thò ca bất khá nhóm miền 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 ấy tê bà dễ chất chẳng mò đâu bà đàm bây dốt để thò đàm bây là ọ thằng ọc nê đá tới mơ khá rộng lục sốc xong tới phía nê ca bị vọt bọn đánh nê lô quát không phần phái nà xong ai không phần phái mình tay mò có phần ta à mần trái chút lì liêu mà dâm nốt nô miền tàn thần đánh như sao thơ bạc thần đánh đại chú lô không có sang bà tê bọc bọn nê thân nặng dạng thật vậy bà khám biến ở vầy màu bầm biên sổ khám ai bán tì chế ạ thấp bật tay phép Campuchia tầm đạch luôn dễ chân ọt màn Campuchia dập ngay khám biến bầm biên ra bà đất nông tầm tầm bà dương trời chui thay ra xa sốc xanh từ phía mươi đi khám biến ở nhà chỗ bán đi đôi mà chẳng luôn dạp biên khá lo mà chân đôi chia rừng vô bài play play lúc xong đang xì chân chân á mân tê thư mân bàn cho đại khát mân bàn cho đại khát nhóm xông quang trò nhóm có chỗ rùm này Chúng ta tui cho mùi khá nê. Mình ta tui lấy ta tui là chắp. Nhưng ta tui là sọc sai bộ miền này. Đói khá dù dù chúng ta chắp một cái phòng đắng khởi ngọt máu. Ất lạch. Xem rắc thiên âm cứ Ất lạch. Ở với đây lo với đây khá rắc. Bài chạy cho bà lo. Hãy bộ miền bất xem rắc thiên âm. Ất miền khai khai. Ất miền mình bất đi. Ở với đây thiên âm dưới cái gì đừng bất. Chế chung miền thiên âm cho tôi đo khai nóng ý. Chẳng khai của bông chân năng. Khai của bông chân năng. Lột chui chăn đơn áp bị ba khai của bông chân năng. Cất mơ giang làng vinh bà chưa mê cả nạp bình chìa cả em hiệp môi bà khai bóng chân năng trâu thuê giang na đó xa rai chung bình chìa bó rốt xa xa rốt là hai nâng bà ôn bay nè nè để chọc cốc cho dù bác nâng khai bóng chân năng dọc thang ấy nè đạt miên khó khó ấy xó mơ bà bòn là lạc ca nó giang mấy kháng khai bóng chân năng nó mơ dù tích mơ bà bòn nó giang mấy bực nhóm miên lối nhóm tất đo chú rùa bà đó mạch như ý chớ nè tài xe nó đo mất lối bà ở tại chỗ đó ta là ca kịp nhau nâng cốc chạp ra mời mê thơ vi bệ nha xa là nó bố hơi nâng tăng thạt thơ mạch tê nâng ơi chạp mạng nhầm dây tha mạch tê ơi chọp thơm xa mắt tập cách bó xe đơn đăng bán nó dâu mát mát tơ thơm nâng tơ có mọi chuyện tốt đó lấy khắp bơ ta đó khắp bơ lê bài tăng ơ tỏ ai khó tỏ ai ơ lụ tè lụ đầy ơ đó nâng ơi à nâng thầy chú khắp bơ nâng bà chú khắp bơ ơi bởi chụp thơm xa mắt tập cách kia như thế xa mắt tập cách khá tà là ca gặp bờ nhưng mà chỉ phần mình cho mùi loa kia như ta à đừng phục quan chất bắp tà là ca sắp thay nó miền thua luôn nó miền gặp rách hay khi nhóm mẹ tha dây tầng ó hơi dây nẹ mà dùm luôn bọc cô mà dùm luôn phục quan chất bắp cam bà chia tầm trời nè rốt thâm nội màn chay màu kia tầm trời nè chất bắp lo bọc kì có bàn tay bọc cô lại đau vọt bìa mần tầm trời tam rốt thâm nội mần tam đi tê vị thi mần tam đi tê bàn mắt ọt miền này miền vô à khá át miền vô ấy dùm mà tên chùm mùi thì vô anh tì mùi khuôn ai ông nái khuôn ai tôi thua mà đọc về thua mà bay rương bàn chân chỉ rương xây xây nạp xây xây dịp chân tầng lô cà tòng bà chân bàn thà vây đại kê hiên thua đòi xa tại kê kết thà khá miên nạc đẳng hai bà sân bà kê kết thà vây đại kê thua nó miên nạc đẳng có kê mình hiên như vậy bà nê hai đại chi chùm ngất ông bơ á dư tử thua nâng phiếp á sạc cam xây xây chỉ cho ra ơn vì chết tại cát miên chưa bẩn to bẩn tốt lúc bấm bắt mình ban cầm nay tùm rung mình cất đòi xa tại xã cam ở phía tầng ổn nha kê riêng chom chia bỏ quán chắc mà nữ đã cốc đã trở vã bây mất mình thông ra thế mình bên chỉ rương lấy sao tê ca chắp kê đã cốc đã trở vã đi hay chắp kê tên kê ớt đăng thà kê khổ ấy bắt là mơ ấy dù ta chắp mà chắp chai lên chắc là biếp nâng
Nơi bê đầy thiên nằm xua từ ở bốc mặt đây rồi bỏ dự vào chân tặng bày ni xua thật ta mình bù. Kê chắp con rồi bỏ mình bù đòi xa mua là hai đã vấy. Kê quạt thà quạt bàn tu rồi sạp xua từ tổ là ca thật xua từ bê ẩm. Nơi bê đầy quạt tê xua từ bê ẩm, kê thà xua từ sọc. Bê đầy kê tê xua từ sọc, kê thà xua từ kháng bà rạch than, từ bà rạch than. Bà, nhưng chân bà lâm ơn ta nọ ná chuyện đào bật đăng để chặt kê đạc cục đại cho vạ bẹp ni. Chia bà rạch than, rư mua chỉ bê ấm, rư mua chỉ a nhà thờ sọc rư khẹp. Bà, chặt kê đạc cục đại cho vạ đòi ọt ôi kê đăng thà kê tổ ấy. Né, vì xa mà ơ nâng dô kê tê xâm lập bầm bật mọt hà ơi ô lô. Bà, nhưng chẳng ôn lúc anh sẽ thay ra mắt là cách chỗ tôi chắp kê bà phát bà phi mà đang tu xây ớt bà dôl ớt nè nguồn. Bà chìa bà rốt ở quát dôl. Cứ nâng hai đại thư ớt bà chìa bà rốt lúc chú chắp tức nê tức xả bào nụ. Bà, bà xanh chỉ khâu tử cho ủ thơ thà khâu tử cho lúc ở đóng. Khâu tử cho, sốc chất chắp kê bạp mau thà tu ấy. Né, bắt ấy, ớt quát tử tu xua thà quát vứt chỉ khâu. Né, vân tay giang mạch, cứ ino xong. Cả innocent. Bạn này thầm ạ, cứ ắt đăng đặc luôn miền tớ. Bạn này thầy quát mân vô, thầy quát bảo bức ấy để chiên tờ đo kê chặt quát đặc cục đặc cho vạn. Quát mân vô, quát mân đăng xe mà nâng mân ắt đăng hay tờ chặt quát đặc cục đặc cho vạn. Anh chân hãy bàn thà, ca anh đồ vọt chậm bạp. Lúc ra tài dương phần dô ai bà chìa bà rốt dô bì chậm bạp sân. Bà chìa bà rốt dô bì chậm bạp sân. Bạn quát đăng thà thưa đi vì khổ. Thế chế bà vị trừ. Bà bà chế bà rốt ọt dô bì chế bà phô ọ lục đào nỉ dây ta chế bắp nơi không mọt hay chắc kê đạ cục đạ chế vạc. Xua thà ọ lục miên cục đạ mà nưng ọ đi. Mà bà tê nâng á. Bà cục tặng ọ nỉ bà nỉ dây tới nỉ. Bà sân bà thiên âm nỉ dây nỉ. Bà ọ lục trong ọ cục á. Thiên âm á. Khi nhóm chú môi xay nà đám cục tiết nỉ. Chẳng mà nây thà ọ lục trừ bẩn dốt ọ kê đăng bì chế bắp bì tùm luộc. Nè nôm, ọp rung, hãy bà chìa bà rốt nơi ruộng nơi sốc xa dùm ca tì viê phê phân nông. Cô ta nè nôm cốt lô đâm, nè nôm ọp rung bà miên cốt, thà ông bù miên khmui. Thôi tôi chân này khó hỏi, bà mình ăn ở nhà anh chê anh chê. Ọp miên bà, dây bì thà ăn lươn, ăn lắc chấp đạ cục đạ chả vạc, đạ cục đạ chả vạc, dô lùi kịp lùi dây lạ nặng lạ. Nè hỏi cứ chìa ông bù. อ่ะยุติธรรมให้เพื่อไปเชื่อพระรัตน์ชื่อจับนะลูกโยกตองไอ้ดังไงได้ยังตื่นนะยังเยอะซาบานเราเป็นยิ่งติดเจ้าส่งไปแต่ลูกยัยมันก่อนเมียนจำนาไม่นั่งนะก่อนจำนาไปเชื่อประชุมก่อนไปสบู่หน่อยยังบานโซก่อนยังทางลูกยัยรู้เนื้อยางนั่งภูมินั่งยางไม่ก่อนเลิกไปหลังยัวหมอสมาร์ยังสมาร์ตะกิดยังยังการพูดมองมือยังทางลูกยัยลูกยัยส่งโตขยมเหมือนเมียนเชื่อสมาร์ตะกิดไอ้เรื่องใส่ใส่เมาตี Xong bây ta không phụng nóng có con chong khai này. Khơi nhà mà đứt phó tư. Là này nhé nháy tư nóng. Chúc nó nà chúc nó nấy. Chong rụt. Mà nếp nét chong rụt thật tư không rụt nè. Xong bây là chuyện đóng đáy nóng ngay muốn nóng khơi. Hiếng ớt xuống này. Vì chong bà rụt xong nóng đáy chân như thế nữa. Né. Đặc biệt trong tháng công á ấy. Nhưng màu này màu chìa mà được lọ chìa trăm tư tư. Nằm bây nhưng mà giờ bùa mẹ mơ xong lục dê. Xong bây ta lục dê như thế này. Nắng chè môi chè pì. Mà nó sẽ mắt ta cách tự chấp thế này. Khơi nhé mơ tiệt con nó. Mơ bà chai dạ lên nó. Bà kà rô nà bà. Bà rôm rốt nó nặng khao. Bà nó rốt đông xe nụ. Xong đạch ơ xong đạch ta. Xong đạch ta tốt bà. Quát đạng tăng nữ lực tôm quát bà. Bà xong đạch mai tiếp nó. Khơi nhé. Nâng hả mơ. Hai tay chênh với nâng tay. Bà chiếc bà rốt nó nghe. Là nè khá hết máu tiếp. Nhầm thác kia có mơ ớt hết máu. Máu ta bà mạng nè. Bà hai chiếc buôn đọc khổ xa màu chung thang. À lời khổ xa nà mân ní. Mà chê tục châm tơ bà mạng nét bà nè. Chị cô dôn tơ tơ bà đào thang. Tơ bao tật đây nông đam bây mơ tật đây nông giang mấy. Giang mấy chì kìa sài phò giang mấy. À đây nông prey ớt. Chẳng dễ dàng miền prey ớt. Ta tam bất ta miền prey phong. Miền đây xì miền khôn phong. Miền đây Antica sọc phong nơi nông môn. Miền đây ấy bong mê bê âm phong. Tam bất sáng say đây đây mê bê âm nông thầm hoàng. Ta kìa tha bong mê bê âm. Thơ chì ca bọt dung phân hôm ấy. À phân hôm nông bong. Bà chìa bà rốt bà rê ca mà thà phân hôm nông bong. Bà khai bóng chân năng nâng. Nâng phùng cọc tung bà. Khung chiếc sọc tật phó khai bóng chân năng. Hai đồng bong nó kìa chìa đồng bong rung nì than mùi tiết. Bà. Đồng bong tật chứa hai chìa đồng bong thông chiếc mùi tiết.
nâng là thôn chiết đại dương ai tới bán cái hàng ta đồng bon tisho okral bà tisho okral cứ biết tức chụp bẩm bay chuẩn rồi bà thì đâu hay nhóm tới ở bàn đó là bộ nhóm cho tới vô bùa miền thì mà tới đá đi à với đại cô đại thiên âm tới cứ cho bùa miền bật đạp bay sọc sai chia cảnh chợ cho môi chuôn mai chặt than khrup tiếng lai đang hỏi bàn đằng chia bờ xe ba chuôn bao bờ mục rìa ra thà ba bà miền sầm đại cô đại chuôn thì vô ram tây hồn sen chia bờ mục đặt non cam chia sọc ngay đi bà chẳng gì ta thà đạp bay ơi lộ vô ơi đăng bìa bộ thân không chia mai dùm luôn đại thua tốt bọn mình đình bọn pia bọn pia ai dân tự thua lưu bà chìa bà rốt bà chìa bà rốt bọn đại phu bà dễ trăng dễ mong bất trăng dễ bất trăng mình khai xa nó mất khai phép ai dân tự thua bây khai nhìn chú chạp cho nó bố khuất nửa bàn xây màu lên đi miền bàn xây đi tới nó tới chui thầm mong chui trăng thầm mong bà nhầm chăng đang thả bố mình trây khổng chết nó bây hả mấy chẳng thế chăng hay lột chui chăn đưa nó coi chẳng này mê cái nắp bên chiếc cái phép khai bông chân mưa tầng mù hai đây bàn thua ca bồng piêu bồng piên nè bà sơn bà chiếc bà rốt không đôi lúc cho cái tông chẳng nè hai con mọ nè bằng riêng bạc bị con chất bạc kia mua chế pi nè lấy ní tầm ăn ní kì hàm khót cả lấy ní kia mình hàm khót cả lấy ní kì hàm khót mình ao dân tay tê có còn tay tầm mình toàn bàn bạc kê mình bàn chung tầm năng bà chiếc bà rốt phóng bà mắt tất cách bà tam bằng trầy ở bà để tháng bà hay có xôn bà đăng đó là đâm bà đâm sai dùm ao phong đây đại chia rộng thầy cái xuống bà đại than bà mơ mơ mần trầy nó khang cả bông chân năng nông bộ bà đại than nâng ai đó chênh đó tức nhóm mến thác bọc ở khói rồi ở cháu ấy có phần tay phố nó về chân mê mà dùm luôn việc mến tầng ơ đi có phần tay nạc khôi khôi bọc cháu đó cũng thấy thế khóa ấy thôn thiên mà nó đại thua cả giọt thầy nâng bà chân mà hân đây thà khi ông khơi nhờ kết thảo ấy kết tiết hai lưu tiết thấy có mình thật chứ sao gì chưa bỏ mà đấy cái này đẹp chưa bỏ rốt đi ca mà phim phim bẹp đi dương kết hai vì dạng mạch thật chê bàn cọng ca bởi chia bì lùa kẹo nhuộn xe mở ra dương bị chê kia thật tư tư mất bất tư mất bất tư khơi tờ đó bất mên bạc tạm bất chê ca chú chạm gạt lúc gạt tông tích tạm bất khá nhóm thật chê cho môi lùa kẹo xe mở ra kẹo nhuộn nhằm tha rưỡi nó bất ốc nè chọn gì chứ nghe bà hơi chỉ mua khi nhóm thì mua lô chú cà tông nâng bọc cả lớp mà mẹ có tê bọc phiên âm mà chúng luôn tiết đẹp chung một hiện xa nè đã bay cho tơ mưa cái lại nông ti tăng nông giang bây giang mấy lô ạc kẹt này dụng xem bà ra chẳng ôl bằng hai tơ khi nhóm có ai gặp hiếp chỉ mua lô chú cà tông nâng mẹ có tê mà chúng luôn nơi ca lấy cái đá à bọn bà ấy tới đây cho tơ mưa dân bà tơ mưa khơi bật bà con mẹ tam bất ca rê ca nâng bà phục bà chìa bà rốt màn bà mong kinh chân mẹn ca bất mẹn bất trăng mẹn tay mơ mình pray nè đây là dài phong tâm bình nằm con rồi cái số bay mấy mơ tông ông sao bỏ ông muốn nó chung ấy ông khứa nó xôn bay tay cho tốt không mà cho tốt không chiếm nó có quạt thuê chỉ sạng xây nè có tha có chia sạng xây luôn nơi tìm một sạp có tha đồng bọn đi cái lấy đi cứ chìa cái lấy ông khứa nông đại quả dài phong tâm bình nằm con rồi cái số bay mấy tầm cho nó mai có hôm đấy mấy cho nó đúng không nâng mặt nâng mai có hôm lấy nữa cho nó bỏ cho nó mơ mà mực tông còn sao đó hai bộ bê âm bộ lì một trầy ấy nâng tư đánh chắp có bà phát bà phình xô bê con nó không tốt nó có cho đẻ miền bao miền bà hốc xa bà giang thằng ngọt nọ mơ gửi nhé cái này có sạ nơi đàm bê à sài phò nơi tư bù bà gửi nhé tăng tình nam cây bê mơ mơ đàm xoay chẳng tì đàm khăn nào đàm đồn quạt đàm chung bình nâng hay nâng hàng khói nâng đôi chung dì pháp ca lai bì môn chăng mơ đấy dô ô linh mình đang chia giang mấy ê bộ này đôi bộ trò phlon mấy tí cất xa làm mình mơ cất thừa trăm trấn mà bà công thừa chăng ảnh nất phụ quát bà ảnh nất phụ quát bà phải chịu bỏ rọt dương ta chịu bỏ rọt na công khơi lo đặc luôn ấy bị bà lô đồng hạ đô chỉ kết tha mình chăng ai phải chịu bỏ rọt luôn ấy nhưng miên bán nhưng mua dòng mạch mà nâng thai mình chăng ai phải chịu bỏ rọt luôn ấy nhưng rùa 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 dòng mạch bán ao lúc chết để cho chất thư tục bụng mình nên phụ quát ao lúc chăng rùa tạc luôn ấy chăng sốc tạc luôn ấy rùa mua dòng mạch bỏ ở lúc trong sốc tạc luôn ấy trong sưu tạc luôn ấy nhá ở lúc từ ruộng nơi phốp cai ở lúc từ ruộng nơi phốp bà chăn phốp ông kia ấy ở đây không ruộng nơi khả nông phốp phàn đầy rư cổ ruộng nơi khả nông bà tế Campuchia mùi đi ở lúc chơi phốp tại phốp bì bố sống công đi chưa sống công mùi để miên bạp miên tổng luộp ở lúc cua để riêng ruộng kram đồng bố chức bắp đằng ở khả nế đòi xa mạp hiệp khả nế bà mình miên cả bánh chay nế xong bây tay bỏ bọn chắc bắp ở lô kết tham miên bì bỏ bọn bà nhưng chân nè miên nè cỏ cứ khó khăn nè
ស្តង់ដាពីរគេមិនអាចអនុវត្តស្តង់ដាពីរនៅក្នុងប្រទេសមួយបានទេដំបូលរបស់ច្បាប់គឺស្មើភាពគ្នាអស់លោកខលខូចបំពៀបំពៀនគេអស់លោករួចខ្លួនដល់ពេលគេវិញណាគេត្រូវបានត្រឹមត្រូវគេដាក់ល្អជាណត្រូវបានគេទៅធ្វើទុកបុកម្នេញ ណែជាប់កម្មជាប់ពៀជាប់គុកជាប់ច្រវាក់ទៅវិញសួរថាតើអស់លោកមានគូក្បាលជាមនុស្សជាអ្នកចេះដឹងចេះគិតពិចារណាដែរទេហើយម្នាក់ម្នាក់មានតំណែងតួនាទីនិយាយពីធំអូធំទៅកន្លែងណាក៏ដោយសឹងថាបើគេមិនក្រាបមិនលូនមិនអោនសំពះគឺមើលគេតាំងពីចុងជើងដល់ចុងសក់ថាគេនឹងឆ្លើយ ថាគេនឹងមិនអោនមិនគោរពមិនជម្រាបសួរពួកគាត់បាទសួរថាតើតម្លៃរបស់អស់លោកសម្រាប់ខ្ញុំយុះកតង់បាទមន្ត្រីទោះបីអ្នកឯងធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយមិនមែនប្រមាថមើលងាយទេប៉ុន្តែយុះកតង់ស្គាល់ច្បាស់មន្ត្រីល្អមន្ត្រីខូចមន្ត្រីអាក្រក់គោរពតែមន្ត្រីដែលល្អស្លូតបូតត្រឹមត្រូវមន្ត្រីដែលមិនល្អមិនបាទថាមិនសមប្រកប ដែលមិនមានភាពស្មោះត្រង់សម្រាប់សង្គមយុះកតង់អត់ដែលទៅគៀកអត់ដែលទៅអោនទៅក្បែរទេសូមជម្រាបអញ្ចឹងហើយបានន័យថាអស់លោកជាមន្ត្រីគួរតែរៀនធ្វើជាមន្ត្រីល្អមន្ត្រីគំរូសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋបាទអញ្ចឹងតួនាទីអស់លោកដែលបានមកគឺដោយសារប្រជាពលរដ្ឋដោយសម្ដេចលោកបានមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងថាគណៈបកប្រជាជនឈ្នះគឺឈ្នះដោយសារប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់គ្រងសម្ដេចធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រី ដូច្នេះបាក់ណាក៏ដោយហើយមហាអំណាចណាក៏ដោយមកគេមកកាំងចង់ដកតំណែងឬក៏ធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់សម្ដេចទៅមិនរួចវាទៅអត់រួចដោយសារសម្ដេចមានតួនាទីជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយសារតែសម្លេងប្រជាពលរដ្ឋស្រឡាញ់គ្រប់គ្រងសម្ដេចហើយអស់លោកជាមន្ត្រីអស់លោកទៅបំផ្លាញធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋតើសួរថាយ៉ាងដូចម្ដេចមនុស្សម្នាក់មកប្រទេសដែលធ្វើការដើម្បីប្រទេសដើម្បីជាតិ ហើយអស់លោកប៉ាសេតប៉ាសាចបាទប៉ាសេតប៉ាសាចបណ្ដឹងជាស្អីធ្វើទុកបុកម្នេញប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីតែលៀបសការៈបំសាក់ហើយសួរបំសាក់នឹងមានន័យស្អីដែលអស់ចាស្អីគេគោរពគេគោរពបុគ្គលគេគោរពគុណតម្លៃគិតតែយុសសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់បុគ្គលនោះដែលជាអ្នកចេះដឹងដែលជាអ្នកមានបុណ្យមានស័ក្តិតួនាទីហើយគឺប្រកបដោយគុណធម៌ ប្រកបដោយចំណេះដឹងប្រកបដោយការគិតពិចារណាហើយគេគោរពណាស់មានមន្ត្រីច្រើនណាស់បាទនៅក្នុងជួរសពថ្ងៃជាថ្នាក់ដឹកនាំតាំងពីសម្ដេចកាលាហោមបាទគឺជាហោជាហែដែលប្រជាពលរដ្ឋឆ្លាញ់អោបថើបឲ្យអស់លោកបានទៅកាន់តំណែងទូរទស្សន៍តាមបណ្ដារដ្ឋបាលខេត្តរដ្ឋបាលខណ្ឌស្រុកអីហ្នឹងបាទបោះឃ្លាបោះឃ្លាឬក៏ ការថាទូតស្វាបានទួលអញ្ចឹងលេមលើមខ្លាចគេដណ្ដើមអំណាចទូតទីខ្លួនឯងខ្លាចគេនឹងដឹងអាទង្វើអាក្រក់ខ្លួនឯងមិនឲ្យគេទៅក្បែរទៅគៀកអីនេះគឺរឿងវាច្រើនណាស់រឿងអញ្ចឹងបាទអរគុណលោកយុគតុងយើងត្រឡប់មកវិញចំពោះប្អូនយុវជន៣នាក់តើខាងមន្ត្រីខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនឹងដោះស្រាយយ៉ាងណាសមត្ថកិច្ចរបស់លោកនឹងតាមខ្ញុំនិយាយឥឡូវថាប្អូន៣នាក់នឹងជាប់គុកប្រហែលជាមួយខែហើយមិនដឹងថាទោសទណ្ឌស្អ
bọc mà nên tao mà được sốt trăng này à mà được khâu khâu với pê khá về rốt kết bắt chạm ban làm được lo lo đó là mày làm được khôi khôi thừa tục bọc mà nên vậy mà đừng mất lo nó còn cô mấy chạm đá ban em rồi tôi chạm kho tiền chạm kho một gì nhà tiền chẳng ban tha rương bà rương việc cao lắm đòi xa ấy đòi xa hẹt chẳng hẹt nó mấy ban điểm miền hẹt hẹt đòi xa vì miền bành hà nè chẳng ban là dương vậy tập lọp cho tập lọp lại máu đôi chỉ đường khét cùng chẳng chẳng bà nét đại miền lôi tịnh tuổi đọc đọc mơn phay mơn ấy ai mò lục bôi ở linh mò ở linh tại chẳng nãy dùng một chốn bay nè đang thả ọt lôi chỉ được môi tột tôn được thả mấy chứ nó bà được không rụp hiệp tráp nó bà mớ thua giang na khang khai cùng chẳng bà bỏ con la ca khai cùng chẳng bà đang thả mấy chứ nhưng mà chia nè chấp bắp nè tự lo với tê có con tay phiệp dứt thì thoa nâng ai dứt thì thoa bị miên có con tay gầm dâu lôi thua gì dứt thì thoa nè nơ nhom dễ ta bập bòn chấp mà chấm luôn hai cò rìa ca tao đo cả xuông vô thì thoa phong này ba ai đâm ấy ăn ấy
บ้าองวัฒนามาองวงวัฒนาบ้าได้เชื่อรอบมันไตรกระทรวงยุติธรรมบ้าเธอยังหน้ามือประปอนฉบับตามมานาแขกมาจำนวนบ้าแขกนิทานีจูเตมมาพิพรามแขกครองบ้าลงเตอร์ดักอธิการกระจมือยังไม่เทียนอังความมันเย่เต้ความมันซอฟไซต์เต้แต่เพียบอายุติธรรมนั่งเมียนแตงอ้อครบตีอะไรนั่งอ้อบ้าไงมุนกาปีมุนจุ่มเมียนบองมาเนี่ยก็ทากว่าปวดอาเปรตเนื้อมือเปรตหายก่อนเนื้อมือเปรตเปล่าตระหนักเปรตรู้มันน่าเปรตรู้อีคือเตือนเราอาคลังเนื้อการติดจ่อบ้านในเย่อมปีเพียบบนปรกในเนื้อไอแคดกลุ่มปุ่งฉนังบ้าลูกอภิบาลแคดนี่ก็เติร์กบานสมดัชเช่นบัญชีอ้อยเสือบองเกตการในเรื่องลวกได้มวยจำนวนได้แปะปอนการในได้มวยจำนวนได้ลูกอภิบาลแคดกลุ่มปุ่งฉนังคือตระบ้านสงสัยท่าทัดเนื้อปีกร้อยนกาดอกโดลุกโดในมวยจำนวนอรบรอดพอได้มาโดยเช่นนี้คืออุดมกรมเปรษาปีกุหนึ่งดอกจุดบอลคือกลมป้องแต่ทวีการศึกษาสราวเชียวหนึ่งตระบ้านสะสู้ลูกอภิบาลแค่กลมปุ่งชนะขนงเปรย์ขังมกดอกเลยนี่คือเชี่ยวบัญชีอรบสมดัติโจเอาเซิร์ฟองเกตการในลูกอภิบาลแค่กลมปุ่งชนะเพลียมชีบันตอนบ่าเอาที่เบอร์สันดอใจเพลียมก็ลอมยางได้ตามยังเกิดมือไม่เปียอมไม่ต้องสนองกายนะดักมือทำไมต้องยังมันบดคลอยรวยใช้แต่สมัยนี้สมัยกูตายสนับบดบัญชีดาวตามคนลงรบบสมได้ปูได้จูพ่อไงก็มอยบ่มคลายเอาไว้ได้ท่านั่งเลยก็มอยเอาไว้ได้ท่าanh thuê cho ngọp bà lộ xâm đáy nhá này lộ con mình ra nhóm dây đá ra cho anh thuê cho ngọp bộ viên nôm hình thêm plan nè xôm chụm plan tư bộ mình trái khó lộ bơ mà chẳng luôn ơi nè cô tài chụp tư nâng ơi dương mơ kia lọ lọ khá phong công kết tập và giao to luôn bít à nà mạch mạch tư bà giác ngọp tư mình chắc chết vè nâng ơi bà con lộ lắm ở lộ lộ sợi bệnh mất กงปงแต่ตัศนาเนกาปไซปิเซมวยแต่ตนตนการในวิเวทรบบประชิปรวัตสามสปีกรุษาชิมวยในอาญาโทได้สถานขนมพุงกอกต้มขมเจี๊ยบสลบตะพอกขัดกงปงฉนังปัจจุบันคือชนรครูจำนวนใบเนี่ยได้เติมบานจบปนธนเกียรติลาวตีมวยคือชมูอื่นอิ่มตีปีคือนุชเรื่มตีใบชมูเย็นลีได้เตรียมเตี๋ยสำนมเปอเอาประชิปรวัตในตำบลนู่ส้มเอาดักเลนเจี๊ยบบรรตอนเตลเลจนจบชาวแต่งใบรูปแต่เตาบานจับกลุ่นหนึ่งสองไซทับปีบัดเอาไว้อ้อยประกอบนุกคือมันดังตัวแต่สอโดยเชลเทียนอัมสมรุ่นเล็กจมพัวปฏิกาหนึ่งเฮดกาเซมเซนแต่บานการลาวในขนมภูมิศาสนี้ขนมโกดายดำใบโจรวมจมนายตอนในปอดมิดเปิดดำใบอ้อยอ้อลุลสไลเปรมชีฟก็โดยเชดาวประมุกรีรัฐบาลดำใบจัดวิธีนาคาสไวรอกยึดติดทอจูนดาวปเชียปรวัตอย่างสามสปีครัวซาได้กลมปงแต่อาศัยพอลในแอตึกใดพนมจำก้าระบอกล้วนในแอพุ่มก๊อกตุ่มคมเจี๊ยบสลบตึกพอแคดกลมปงฉนังดอยซาแต่เปเวเลียมเมียนกล่อมน็อตขยมบาดจมวยหนึ่งโลกไซนาดอมสมไทรอมนอกุลอย่างเชื่อเชื่อชมพัวไอดอมอลุลุกไซเปรมดแดบานเทศนาในกาบไซปิเซระบอกตัวเทียนอัมทีวีออนไลน์ยังขยมเนียเป็นนี่ขณะเป็นนี่ขยมบาดหนึ่งโลกไซนาดอมสมอกุลสมจมเรียบเรียง